Pura video last tak sai thakibi, skip na kuribi. Apni khan skip kurile details tu bujibo na paribo. Tone skip na kuribi, aro morom para last tak sai dibi koina request kuri ase. Viewers, update tu eneka ase, bishi dangor update ase, aro shocking update ekta ase. Etu tu election related ase. To MP election conduct kura tu all over India te kunba jaga te Congress khan jitise, kunba jaga te majority te tu NDA alliance form kurise government koina, etu update apni khan ke janai dia ase. Update tu aro eneka ase, Prime Minister Narendra Modi was on Tuesday poised to form the government for a third consecutive term, with the BJP-led NDA getting a majority in the Lok Sabha, notwithstanding crushing losses in the three Hindi heartland state after a bitterly fought election that was projected as a referendum on his popularity. The Bharatiya Janata Party, that is BJP, whose candidate had contested in the name of Modi, won or was ahead in 240 seats, falling short of the 272 majority mark and needing the support of the alliance in the party-led National Democratic Alliance for government formation. So eneka update ekta ase, tahan tu BJP aro NDA khan milai kena majority jitise koina update ase. Hoilebi ekta bhal khobor tu kunba jaga khan te tu Congress khan jitise, like North East area khan te Congress khan pura jitise koina etu update ekta ase. Viewers, second update tu eneka ase, Congress la candidate Sir Supongmeren Jamir tu tai bishi victory dangor paise. This is the first time Congress iman dangor ekta constituency te jita tu ekdom, 1 versus 60 khela tu, 1 versus 60 MLA, tai ekla MLA thakise aro tate opponent te 60 constituency la 60 different MLA, NDA MLA, NDPP MLA thakise. Hoilebi Sir Supongmeren Jamir ekla tai tu defeat kuri dise. Etu means tu Congress manu khan ke support bishi kurise aro Congress khan para bi enika etia bhal kam kurile bishi bhal ase, hope kuri ase bhal kam kuribo, development bi ahibo. Aro Sir Supongmeren Jamir ke youth khan bishi support kurise de this time. Moi sa tu, moi report sa la hisab te tu youth khan hi bishi support kurise, aro ama khan bi support kurise. Hoilebi eta tu future te ki ase najane, ki hobo. I hope that bhal kam hi hobole ase, aro development slowly slowly Nagaland te ahibo koina akha kuri ase, hope kuri ase koina second update ekta short para janai di ase.